Continuamos con Identidades. Kamisaki Bolivia TV uñtaniripunata, marka markachirinaka. Nanakaxa aka Museo Nacional de Etnografía y Folclore, MUSEF tuqiraw jikxatasipxta, aka utt'äwinxa 39-ni Reunión Anual de Etnología, Expresiones y Espacios Territorios que Habitamos, RAE 2025. Jach'a ikthaptäwiw apasiraki. Ukhamaxa, kunaymani uñast'äwinaka, aka saräwinaka, uñt'ayäwi, uñjawayapxañäni. Buenos días, queridas hermanos y hermanos. Muchísimas gracias por visitarnos aquí al Museo Nacional de Etnografía y Folclor, justamente a la gran exposición que es Mama Jallp'ax Kawsan, la vida de la Madre Tierra. Creo que es muy importante conocer acerca de esta exposición, qué es lo que nos ofrece. Así es que vamos a pasar a la sala para poder ver qué es lo que tenemos y así poder entender esta diversidad del territorio, de cómo se ha desarrollado nuestros espacios. Walikiwa, kullaka Elvira, ukhamax uñast'ayapxitaya. Kunanakas aksa tuqina uñjata uka tuqi. Ukhamaw, jilata Edwin, mant'añäniwa aka sala principal, sañäni, ¿no? Ukan kunanakas utjistu, jay ukhamaw. Entonces, para poder ver, vamos a ingresar a la sala y así poder conocer la exposición que tenemos en este caso. Pues en esta primera sala lo que vamos a ver justamente es el desarrollo de la Madre Tierra, cómo la Madre Tierra a lo largo del tiempo ha generado su vida, ¿no? Se sabe también, por ejemplo, Uma Pacha o, por ejemplo, Uma Tiempo, ¿no? Que era el tiempo de las aguas, el tiempo de las lavas, el tiempo de la fumarola, el tiempo del desarrollo de donde emerge de estas lagunas el agua y esa emersión del agua que ha generado muchas texturas, ha generado muchos colores. Y en realidad son muchos años atrás, ¿no? Eso es un territorio que se desarrolla milenariamente y luego cómo, por ejemplo, estos desarrollos, ¿no? A lo largo del tiempo generan a entender que llegan otras vidas, ¿no? Unas vidas, por ejemplo, el tema de las plantas, el tema de los animales, como podemos ver, ¿no? Y estos animales que habitaban en estos espacios y territorios nos dejaron muchas huellas, ¿no? Las huellas, por ejemplo, del dinosaurio, que se conoce mucho en Sucre, y también los animales, otros animales, ¿no? Y a través de eso, cómo los territorios se ha compuesto, eso es un mapa en terracota donde se puede ver justamente el territorio entero de diferentes regiones. Está justamente Sudamérica, está Norteamérica, está Alaska, está Asia, ¿no? Está África, está Europa, para poder entender. Y todos estos espacios, cómo han sido distribuidas con diferentes colonias, ¿no? Colonias, por ejemplo, que ocuparon los alemanes, los de Estados Unidos, Bélgica, Países Bajos, España, en fin, ¿no? Y cómo esas repartijas, digamos, de diferentes países lo ha podido rinconar justamente a nuestras propias comunidades indígenas. Aquí se puede ver el mapeo de nuestros territorios que habitaban más de 36 nacionalidades, en este caso, ¿no? Que está distribuido en nuestro territorio, como podría ser, por ejemplo, los aymaras, los quechuas, los guaraníes, los cejas, los chacobos. Hay tanto en realidad y uno de ellos está aquí, por ejemplo, visualizado en terracotas para que podamos conocer y entender. Y a través de eso, entender cómo las colonias rinconaron estos espacios, ¿no? Cómo ha sido ese tema de encuentro que ha generado estas dificultades en términos de negar tu lengua, en términos de negar tu vestimenta que hoy no lucimos, por ejemplo, la vestimenta tradicional de nuestras propias comunidades, que ha sido muy importante. Entonces, lo que hemos querido es justamente mostrar esta acción de cómo los territorios a lo largo del tiempo se han podido transformar, se han podido cambiar. y cambiar, por ejemplo, a ciertas lógicas no tan adecuadas, ¿no? Que nos ha traído dificultades bien grandes y esas dificultades como habitan justamente en nuestro entorno, en nuestro espacio, y eso cómo debemos reflexionar a través de la historia. Aquí, por ejemplo, tenemos el mapa del corazón de Sudamérica y cómo el Qhapaq Ñan interconectaba desde el norte hacia el sur, el gran encuentro entre Atahualpa y Pizarro, cómo llegaron con la Biblia y eso cómo nos ha generado muchos conflictos, ¿no? Y eso incluso aquí ya se puede ver las grandes divisiones. Podemos ver, por ejemplo, cómo entre ellos se pelearon, entre él, Francisco y Diego de Almagro, ¿no? Por el tema de la disputa del territorio, de cómo se tiene que fragmentar, quién debería de gobernar qué, qué espacio debería de ser de quién. Y luego el tema de la riqueza, del tema de la plata, ¿no? Que es muy conocido, pues a través de esa fragmentación también traen el tráfico humano, ¿no? El tráfico humano en su época de muchos afros que han llegado en condiciones inadecuadas, un mercado inadecuado, pues ahora tenemos una gran población de afroboliviano que está en Tocaña, que está en los Yungas, y bueno, en todo el territorio boliviano, pero es para recordar esta memoria, ¿no? Y a través de eso, cómo se ha parado, por ejemplo, ahí se puede ver a nuestros grandes héroes cuando se para la Bartolina Sisa, el Tupac Katari, ¿no? Y esas luchas, cómo se van a reflejar aquí, por ejemplo, con el tema de José Santos Vargas, el Tambor Vargas, que es muy conocido, Adela Zamudio, una mujer, ¿no? Y Miguel Lanza. Miguel Lanza es muy poco conocido, pero son parte de esa historia y cómo esta historia nos construye a estos territorios que lo hemos fragmentado tanto que muchas veces ahora lo conocemos como, ah, yo soy un potosino, yo soy un paceño, pero ubícate desde tus raíces como un árbol para poder entender, ¿no? Entonces, para poder entender, yo creo que es muy importante pensar en nuestra esencia, khistitansa, kunjatansa, kunjamsa amuytan, saphinitanos, ¿no? Ukhama arxatasiptan. Jiwasanakatix jan amuykañänixa, kunakas saphinakas utjistuxa, ukhamakiw jan amuyxarakiñänit, ¿no? Entonces, ukatakiw nanakax amuyt'aptxa, amuykipañataki, kunjatansa, kawkhatansa, kunjams, kunas wakisisp yatxatañax, akax escuelanakans, colegionakans, yatichatañapa, yatxatañapa, yatiñapa wawanak tawaqunakax, ¿no? Jay ukhamaw, jilata. Walikipuniwa kullaka Elvira, iyawist'awayapxta Bolivia TV, Identidades wakichäw uñtaniri jila kullakanaka, kunjamasa aka sarnaqawinakasaxa, kunjamasa ch'axwawinakasaxa, uka tuqiwa aka MUSEF tuqinxa uñast'ayasi. Kullaka Elvira, niyawa aka jach'a jikthaptäwimpis jumanakax tukuwayakapxarakta jichhürusa, kamsawaysnasa markachirinakaru, jawillt'añäni, kunawskama sist'arataskani, aka uñast'ayäwixa, uka tuqsa yatiyawayañäni. Walikiw jilata, aka uñacht'äwiyux sit'arataskaniwa, aka mar entero sañäni, ¿no? Utañapaw hasta marakamaw akan, aka qhipür marakamaw akankaskani hasta 2026, julio, agosto, jay ukakamaw, ¿no? Uñacht'ayataskani, ukat yaqha exposicionam mantanirakini. Ukatakixa, nanakax arxatasiptwa aka tantachäwin, wali jach'a tantachäwin, ya semana enteropiniw nanakax arxatasipta, kunjams jiwasanakax amuytan, khistinakas amuyu, khistinakas aruni, khistinakas jan aruni, kuna amuyunakas wakisispa, ¿no? Jichhaqalti, por ejemplo, parlt'askanwa mä jilata, pax maestrut siw, ¿no? Maestrut nay jutaniwayt sas. Jay ukham arxatañapanitayna, ukat ukanxa siw pax siw, ¿no? Escuelanakan, colegionakan, akham nanakax sapxarakta aka kunanakas wakiskix aka comunidadanakan, ukanak yatichapxsna, ukat janjakiw munapxit siw aka La Pazan markachirinakas, o sino, ciudadas sasapanaktan, ¿no? Jupanakax janjakiw amuykit ukham siw. Entonces, para nosotros esta reflexión es muy importante porque las mallas curriculares no son actualizadas y necesariamente se deberían de actualizar para poder integrar ese conocimiento, porque es una filosofía, epistemología que se desarrolló en nuestras propias comunidades, en nuestros propios territorios. Y necesariamente esta autorreflexión de la diversidad de pensamientos es muy importante para comprender qué tanto hemos perdido y qué tanto conocemos y qué tanto no conocemos, ¿no? Jay ukhamaw jilat, waliw nayas aruskipataski, aka aruskipatax walipiniw nayas yäqata, amuyuñataki, kunjams jiwasanakax amuytan, kunjams markachirinakax sartasispa uka amuyunakampi, kunjamsa aka yatichäw utanakansa amuyutarakispa aka saphisarjama uñjata, sasaw sirist jilat, ukakiw wal wakisix yatxatañax, jichhaxa janiw yatxatxtanti, janiw amuyxtanti, janiw yaqätaxiti, ukat yaqha amuyunakampikiw niyas sartañ munaraktan, uñjañ munaraktan, ukarjamarakiw sañäni aka Pachamama, laq'apacha, ¿no? Janirakiw askikiti, ¿no? Jiwasanakatakix walipuniw llakiskañarakiw, ¿no? Contaminación saspanakan, janiw wal lurt'anakaru sarantayaskix. Entonces, ukarjamaw nanakax amuyupta aka territorio sas, ¿no? Kunjams jiwasanakax amuytan uka laq'a tuqita, uraq tuqita, ukhamaraki kawkhans qamtan, kunjams qamtan, kunjams sarnaqtan, irnaqtan, jay ukhamaw jilata. Jallallakipxaray kullaka Elvira. Ukhamatwa wist'awaytan, ukhamaxa purt'anipxañäni MUSEF tuqikama sasin jumanakaru saritapxaraktawa. Museo Nacional de Etnografía y Folclor, MUSEF tuqinwa jikxatastan aksa tuqinwa, 39-ni Reunión Anual de Etnografía y Expresiones, Espacios y Territorios que Habitamos, RAE 2025, jach'a jikthaptäwix apasiskaraki. Tuqinxa kunaymana amtanakaw uñt'ayasiski, kuna uñjawinakasa jist'arasiwayaraki. Uka tuqitwa aruskipt'asktan kullaka Elvira Espejo jupampi, jupaxaya aka MUSEF tuqinxa irptaskarakstu. Jichhax arxayt'arakstaniwa aka pankata. Kunanakas uksa tuqin jikxatasi uka tuqitwa yatirakstani. Kullaka Elvira, markachirinakar uñast'ayañäni, pankaxa kunamtampis qillqt'asiwayi uka tuqinakat yatiyañäni. Ukhamaw walikpin jutanta jilata, yatxatañataki wakisiwa aka Museo Nacional de Etnografía y Folclor uka tuqin nanakax aka pank qillqt'apxta walja, niyas o janipuniniw, mä 500-käniw, entonces ukarjam amuyta. Khistinakas qillqix kuns lurix, kuns kunas arxatistux, kunjams aka amuyunakax utjixkanx. Nanakaxa aka Museo Nacional de Etnografía y Folclor uka tuqinxa investigación sasaw sarantayapxta, yatxatañapataki aka antropólogos, arqueólogos, sociólogos, lingüistas, jay jupanak, ¿no? Historiadores, kunjams jumanakax amuyupta, jiwasanakax amuyuraktanxa, aka uraq tuqit sas, ukat jay ukhamawat. Uñart'irinakatakixa, aka utjiwa aka manqhana, ¿no? Kunakasta uraqinaks amuyutaspa aka nayra laq'a abuelit, laq'a achachil uka tiempos de la arqueología, siw, jay ukham amuyutarak, jichha kunjams jiwasan laq'a abuelit, laq'a achachilasa sutichatayna ukanakarux, ¿no? Janiw callinakas utjkänti, janirakiw utjkänti, uka Bolívar, sischa ukhamaki, ¿no? Calle Bolívar, avenida tal, ukham arxatastan. Uka nayra tiemponakan utjatayna, por ejemplo, markachir uksa tuqinxa, kamsansa, nanakax saptwa, Patapat callir sarañän sas, ¿no? Patapat calle, o Saw calle pasut sis. Ukat Saw calle, ukat walay sawt'apxatätapax, ukat jay ukham satax, ¿no? Entonces, ukarjam amuyupanxa walipiniw niyas kunanakas utjarakix, ukhamarakiwa aka achunakats, ¿no? Kunjams kunakast achunakans, kunakast uraqinakans luratayna, ukhamaraki yatichäwinakana, ukhamaraki arusana, arusan, aymar arusan, kunjams jiwasanakax uraqinakat amuytan, kunjams uraqix yuritayna, kunakas yuriwinakas utjatayna, kunjams uka alikastanakas purintanitayna, kunjams uka uywakastanakax purintanitayna, ukanakax kunjams amuyutaski, jay ukhamaw. Wali phuqatapuniw nayas jilatanak kullakanak jumanakatakix uñart'añ munapxsta, yatxatañ munapxsta, alt'asipxam, aka Museo Nacional de Etnografía y Folclore, uka tuqin nanakax aljasiskapxta. Jallallakipxaray, ukhamat aruskipt'awaytan aka MUSEF tuqir jikxatasiraktan, ukhamaxa markachirinaka purt'anipxañäni, kunayman pankanak jupanakax aljart'apxaraki, maymaya amtanakani, saräwinakatsa, ayllunakan kunjama luräwinakas utjaski, uka tuqinakawa uñt'ayasirak, ukhamaxa jawillt'atapxtawa.